Shalom shalom akunze ijambo rya Kiza TV reka nizeye ko mwiriwe canke mwaramutse neza bivaye nako mu matwikirana muherereye nkuko namanda bibabwira nkuko namanda bibibutsa n'ubuntu buba budasanzwe kongera kubona umunsi canke umugoroba canke igitondo kubwanje ndashima Imana namwe nizeye ko mushima Imana reka mpere ntangure ndemesha abantu batamerewe neza abagowe abari mu bibazo bitandukanye ndababwira ko hari Imana ikiza hari Imana mva amasengesho hari Imana yeshura maybe tomorrow canke mu ndwiza ishobora kukwishura ico ugomba gukora no kuguma wizeye nkuko mubibona imbere yacu hari umusore n'umwigeme nuko nagira mvuge ngo basore babiri banyihanganire n'abakozi b'Imana babikora mu kuririmba nta byinshi tubivugane ko ariko tuje kuvugana kuri event canke concert bafise izo bitariki 20 ikaba izobera ku Impact for Christ Ministry reka nakire mpereye kuri nyene concert yidondore ababwire ko imeze teme byose tudabonda bashimire ko ramwashoboye kutwakira mwabona ubwami bwanyu niteka ritasanzwe ni n'ubuntu bugezwe ku bundi kubona mushobora kwemera yuko tuvuga ivyo Kristo yadutumye ku isi tubikije kumbonesha kure yanyu vy'ukuri murabo kubaha hanyuma ku mazina yanje nitwa Igiraneza Olivier cyangwa Olike ndumuririmbyi w'indirimbo mpimbazamana nkaba umwanditsi w'indirimbo ijambo uno munsi nibaza ko tugiye kuvugana byinshi about concert yanje yitwa Ikiganza Gikiza Event uri kumwe n'umusista mwe nawe yidondora Shalom shalom ndabaramukije mwese ku mazina yanje nitwa Nimbona Neila hamandi umwe mu bazoshobora gukorana na Olike muri concert yiwe akode Olike concert yawe niki cyatumye wiyumvira kugira concert ukayigira muri wowe tutayigize muri juillet mu bisanzwe bivanye na disponibilité z'umuntu canke bivanye n'imitima yabo ushaka kubwira ubutumwa wowe ubwawe urashobora kuraba ati bano bantu bakunda kuba bari disponible ryari urumva hagati mwinshi rigitangura abantu bafise ibikorwa vyinshi ariko nibaza yuko ubu vyagabanutse kandi vyatumye evenement dushobora kuyishira uku nuko adusanga dukora ama evenement ishengero rifite ubutonde rwavyo ubuheruka twari dufise igikorane ngaha twakoreye Bujumbura aho bita kumugumya gikomeye twakira Profete Philippe Banda kuva muri Afrique du Sud urumva ntivyaye guca bivangana na evenement yanje nico gituma nashimye ko evenement yoba kwa zino tariki 20 z'ukwezi k'umunani musanzwe musengera muri Impact for Christ Ministry cyane ego nsanzwe nsengera muri Impact for Christ Ministries iri ku mashugwe aho biti wabo abantu kuri RNE diko ndarabafisha yatumiwe Fisto Smith Emma Jules César Ferdinand Worship Shutera Divin Grace Grace Belardo Worship Ginoweri hamwe na Isaac umenga n'abantu b'abajene nta bantu bakuze barimo nigikwane cy'ugwaruka cyane niko ndaraba ishengero nsanzwe nkoreramo ibikorwa vy'Imana riragwiriyemwo kenshi ugwaruka kandi ni ishengero novuga ko rigwiriyemwe abantu bakunda bano baririmbyi kumbure navuze nti bano hamwe no bikora ko bakaza tugahimbariza hamwe harashobora kuzundi mutima w'ikanguro ko ari wa muntu yari yarihebuye kumbure usanga biryoshe umuntu ariko arahimbaza kandi za ndirimba asanzwe ahimbazamwo ikirere cy'ishengero gisanzwe kiziza niki cyatumye utora teme Ikiganza Gikiza novuga nti cyatumye mpitamwo Ikiganza Gikiza nuko ko nagiye kubona ibintu vyose kugira ngo bikoreke umuntu arabishaka ikiganza namushaka gukirwa abwira ngo mwami nkoza kikiganza no kuvuga yuko evenement irashobora kuba iriho hanyuma mwiyo evenement hakashobora kuboneka abantu babiri canke batatu bakira Kristo Yesu nk'umwami n'umukiza mu buzima bwabo bivuye kwiyo evenement yabaye ya evenement ari bibaye Ikiganza Gikiza ko yatacinza abantu yakoze ku bantu yakoze ku mitima y'abantu ituma bahinduka bakarangamiza umusaraba cyo gituma navuze nti evenement yanje ndashaka ihindura abantu kumberwe yisana bw'ubona turi nga mu Burundi navuga nti hari abantu benshi batazi Yesu kandi tubabona bagenda nko kumengo nabakizwa kumbe ntibaramumenya rero nashaka iyo evenement ikore ku bantu ibakore ko kujya kw'ikiganza maze bakiri sinihenze Chris Ndikumana yako gukora kanguka kugira ijya kanguka ibe ngaha mu Burundi ni novuga ko aricyo gikorane cyabaye gikozwe n'umurundi kitabiriwe n'abantu benshi yari yaravyeretswe
2012 nyimba ntihenze wegi iyi concert yawe ugiye gutegura ntiwarigeze kuyerekwa ukaba ugomba gushika muco yasezeranye ibintu vyose umuntu akora sama yerekwa ahubwo rimwe na rimwe Imana iraguhishurira ivyo ukwiye gukora jambo ryo rivuga ngo abayoborwa na muhemu w'Imana nibo bana b'Imana mendi majambo muhemu mu gihe akugendereye arakwereka ivyo buri gukora akakwereka naho buri buce novuga nti rero kugira ngo nje mpishurirwe kugira ibi si ibintu navutse niyumvira ngo nzokora ikiganza gikiza ariko harageze igihe muhemu w'Imana ngendera arambye ati Olivier urakwiye gukora kino kintu nanje ndagishiramo ukuboko nivyo mubona ndiko ndagerageza gushikako nubwo usanga hatabura utuntu n'utundi dutuma tutagenda neza ariko turizigira ko hazoba kayisite akaba ikanguro ku mitima y'abantu ndiko ndabona abaririmbyi gusa ntavuga butumwa bazoba bahari nta jambo rizohaba uwo munsi canke hazoba gutaziye mu bisanzwe evenement iragwiriyemwo praise and worship nubwo harimo guteyazira no guhimbaza cyane ariko abantu barakeneye umuntu ababwira amajambo sivyo ariko novuga nti ubutumwa bukomeye hajya kenshi ni mu ndirimbo nico gituma ubona abantu b'abarimvyi n'abantu bagwanywa cyane ko satani arabazi ko bafise power muri bo ubwo uwo munsi ijambo rizohaba turafise pastor Alfred Ndikumana ariwe mwongerewe w'iryo shengero niwe asanzwe ari mu bazovuga ubutumwa abashaka abakunzi b'ijambo bazoryumva ariko ijambo singombwa rice mu majambo bavuga ariko ayo majambo nyine ashobora guca mu ndirimbo byose bikagira kayisite bikagira impact ku mitima y'abantu yego mwiteguye bihagije mwarisondesheje mwarasenze reka tundi Imana izokora kandi tuzadakikanya uko Imana izohakorera ntera micro mushikawe sister Ned urumwe mu bazoba bari muri iyo concert niki wotumirira abantu nirihe jambo babwira abantu bataza muri concert niki kintu boza bitete murakoze hama ico numva notumirira abantu batoza muri iyo concert nuko boza bateguye umutima yuko bazokwakira ikintu kidasanzwe uko twariteguye bikwiriye turi mu ma repetition turi nko ku musozo two turabiteguriye cyane bazoza ari benshi batumire n'abagenzi babo natwe ubwacu twaratumiye nabo ubwabo bazotumire kandi n'abaza kuraba iki kiganiro bose turabatumiye mu izina rya Yesu concert izotangura sanga hapi izobera hehe concert izotangura 14h izobera kuri eglise yo kwa Muri Kenya na Santa Sengeraho yego murakoze Orike turiko turasozera nka nyene gutegura iki gikorwa harakenewe uburyo harakenewe amasengesho je nemeza yuko amafaranga aba mu bantu icyo nsaba abantu nuko botanga amafaranga abantu bakeneye gufasha iyi concert kugira ngo igende neza bagufashe dukore imirimo y'Imana n'abaja mu kabare barayanwa kandi agahera suko none rero turiko turarangiza nagomba ugenekereze neza abantu ahantu hari eglise nimba uvuye no muri ville nyumba uvuye Kamenge nyumba uvuye mu Carama uvuga ahantu eglise iri binashobora tuvuge na rimikasha kugira ngo umuntu yumva yotera mu gico gikorwa kubera ko ndi sûr certain ko uburyo bukenewe ntavyo wambwiye ariko ndi sûr certain yuko uburyo burakenewe yego so nashaka kugenekereza abantu bose aho evenement isanzwe izobera n'amasaha izobera kugira ngo bizokorohe ko umuntu yiyumviye gushika ahantu ashobora kuba ku mwanya kuko ibintu biryoha cyangwa kamera neza mu gihe washitse ku mwanya wo no bavuga ngo hari umumarayika ngo ashika ubwa mbere akagira presence kandi washika kugiye so rero evenement ikiganza gikiza izoba itariki 20 tudabo z'ukwezi k'umunani 2023 ibere aho bitiwa w'abantu impande neza ahantu bita kwa Mandela ba kwibarabara RNE ibarabara ry'igihugu nomero 1 Bujumbura Gitega yego eglise iri ku metero 100 uvuye ahantu biti wawe abantu n'ahantu benshi bazi yitwa Impact for Christ Ministries nukuvuga uri kwa Mandela ba mu kuboko kwibubafu ucubona eglise yanditse ko ibijambo binini ya Impact for Christ Ministries hanyuma naho nyozo cha winjira wicare fata ikibanza cyawe cyo gitwara so nivyo bino bikorwa biko biradutwara ingufu nyinshi biko dutwara uburyo bwinshi ariko ico tuzi nuko inyuma ya evenement Imana izo biduhembera amen twe dukora evenement ngo abantu binjire ku mafaranga ariko nuko namba hari batatu shange bane bo twokunguka myo evenement bakira agakiza nuko Imana izo biduhembera birushije ariko kubera bisaba uburyo bigasaba preparation zihanitse z'amafaranga bashaka kudushigikira ni sawa karibu sana boshobora kutwandikira canke
bakadutelefona kuri nomero ya 68 37 57 02 na rimikashi niyo nyene 68 37 57 02 byanditswe kuri Igiraneza Olivier canke 68 37 ubusa kabiri vyose nivyo nyene. Merci murakoze. kwifuza kuraba indirimbo umaze gukora ariyo ijambo boyisanga ku rubuga rwitwa gute n'izihe mbuga ukoresha? Mbo nashaka kumenyesha abakunzi tudaboro yuko indirimbo ijambo yasohokeye kuri management je nahoze ndi muri management twandikiranira kontra rero irahera. Ibikorwa vyanje ubwa mbere vyahora bimanagingwa canke bikurikiranwa na Ecole Technique Vocale irongowe na Shutera Dive hamwe na Stine Stella. Mu nyuma rero kontra twe dufitaniye irangiye rero ubu bikorwa vyanje bishasha bigiye kugaragara kuri account yanje Igiraneza Olike. Nibaza yuko bizogenda neza kurusha. Yego. Page ya Facebook, Instagram koresha ni Igiraneza Olike vyose haba kuri Twitter na Gmail vyose nivyo ni Igiraneza Olike na YouTube yanje niyo. Yego. Reka ndabashimiye cyane. Turabashimiye byimva mutima ariko bavuga. Neri nubwo ntakuvugije cyane ariko tuzohurira hajya kandi tuzaye ko Imana izogukoresha nawe mu kuririmba. Apana suzorimba n'Imana izogukoresha mu kuririmba. Ndabashimiye cyane. Bakunze ijambo rya Kiza TV, reka ndabashimiye cyane kuba mwabanye natwe. Gahunda ni le 20 août 2023. Ni bababwiye adresse ni kuri RN1 Bujumbura Gitega Eglise. Je ndabona neza ahantu iri ku bantu batazi bandonde nzohabajana. Ndabakunda cyane, Uwiteka wongereza umugisha.